Las 5 ciudades más baratas de España para vivir. ¿Sabías que puedes vivir en España con menos de 700 euros al mes, rodeado de historia, buena comida y paisajes de ensueño? Hoy te llevaré a descubrir las 5 ciudades más baratas de España para vivir, donde la calidad de vida es sorprendentemente alta y los precios sorprendentemente bajos. Puedes vivir en una ciudad hermosa, llena de historia, cultura, buena comida, y sin pagar una fortuna. En este video te voy a mostrar las 5 ciudades más baratas de España para vivir, lugares donde el costo de vida es sorprendentemente bajo, pero la calidad de vida es extraordinaria. Desde playas andaluzas hasta ciudades amuralladas en el norte, cada una tiene algo único, arquitectura impresionante, gastronomía deliciosa, paisajes que parecen de película y alquileres que no te quitarán el sueño. Así que, si estás pensando en mudarte, vivir mejor o simplemente conocer un lado más auténtico y asequible de España, quédate hasta el final. Porque te aseguro que alguna de estas ciudades podría convertirse en tu próximo hogar. Comenzamos. Granada, Andalucía. Imagínate despertar todos los días con vistas a una ciudad milenaria, caminar por callejones que parecen sacados de un cuento árabe, disfrutar de tapas gratis con cada bebida. Y todo esto por menos de 700 euros al mes. Bienvenidos a Granada, una joya andaluza que combina historia, cultura y una vida sorprendentemente asequible. Una ciudad mágica donde lo árabe y lo español se funden bajo la mirada de la Alhambra. En Granada la renta mensual está entre 350 y 500 euros por un piso compartido o estudio modesto en zonas céntricas como Realejo o Camino de Ronda. En comida y supermercado pueden gastar alrededor de 150 a 200 euros por mes, gracias a la buena oferta de productos locales. En Granada puedes vivir perfectamente sin coche. El bus urbano cuesta aproximadamente 0,87 euros con bono y la ciudad es muy caminable. Granada es famosa por darte una tapa gratis con cada bebida. Por 10 euros puedes cenar con amigos. Todo esto hace que el costo total mensual estimado sea entre 600 y 750 euros, dependiendo del estilo de vida. La joya de la ciudad es la Alhambra, el palacio nazarí que corona la colina, considerado una de las maravillas del mundo. En el Albaicín, el antiguo barrio musulmán, encontrarás casas blancas, calles empedradas y miradores como el San Nicolás, con vistas directas a la Alhambra. La Catedral de Granada, un ejemplo del Renacimiento español, fue construida sobre la antigua mezquita, reflejando el choque de culturas. En el Realejo, barrio judío medieval, se mezclan grafitis modernos con casas históricas. Granada cuenta con una ciudad universitaria con más de 60.000 estudiantes. Granada vibra con vida joven, festivales, conciertos y teatro independiente. Flamenco en su forma más pura se vive en el Sacromonte, con espectáculos en cuevas tradicionales. Festividades como el Corpus Christi, la Semana Santa y las Cruces de Mayo llenan las calles de color y música. Fundada por los íberos, pasó por romanos, visigodos y alcanzó su esplendor bajo dominio musulmán entre los siglos VIII al XV. Granada fue el último reino musulmán en la península ibérica. En el año 1492, los reyes católicos la reconquistaron, marcando el fin de la Reconquista. Esa mezcla se siente en cada rincón, fuentes árabes, patios con azulejos y callejones que cuentan siglos de historia. A tan solo 40 minutos de la Sierra Nevada, puedes esquiar en invierno y hacer senderismo todo el año. A otros 40 minutos está la costa tropical con sus playas mediterráneas como Salobreña y Almuñécar. Granada está rodeada de montañas, ríos, huertas y miradores naturales, un paraíso para fotógrafos y amantes del aire libre. Aquí nació y vivió Federico García Lorca, uno de los escritores más icónicos de la literatura española. En Granada puedes ver nieve en Sierra Nevada y sol en la ciudad el mismo día. En algunas calles del Albaicín, todavía corre agua por antiguos sistemas hidráulicos árabes del siglo XI. Granada no es solo una ciudad barata para vivir, es un lugar donde cada rincón cuenta una historia, donde la arquitectura te transporta siglos atrás y donde la calidad de vida se saborea en cada tapa, en cada paseo, en cada atardecer frente a la Alhambra. Si buscas un lugar en España que combine costo accesible, belleza sin igual y una vida llena de cultura y naturaleza, Granada te está esperando. ¿Te animarías a mudarte a Granada? ¿Ya la conoces? Déjame tu opinión en los comentarios.
Cáceres, Extremadura. Imagínate vivir dentro de una película medieval, rodeado de murallas, torres y palacios centenarios, y todo por menos de 600 euros al mes. Hoy te llevamos a Cáceres, una de las joyas más olvidadas de España y, sin embargo, una de las más baratas, tranquilas y hermosas para vivir. Una ciudad medieval intacta, con alma de piedra dorada y vida asequible. La renta mensual en Cáceres se encuentra entre los 300 y 450 euros por un piso céntrico o un apartamento en zonas tranquilas como San Blas o Aldea Moret. Para comida y supermercado pueden gastar aproximadamente entre 150 y 180 euros por mes por productos locales y frescos. Cáceres es una ciudad compacta y caminable. El autobús urbano cuesta 1,10 euros, pero muchas personas ni lo necesitan. El ocio y las actividades culturales como cine, teatro, conciertos y museos accesibles, con precios reducidos o gratuitos para residentes. El costo total mensual estimado en Cáceres está entre los 580 y 700 euros, ideal para estudiantes, jubilados o quienes buscan un lugar económico y bello. El casco antiguo de Cáceres es uno de los mejores conservados de Europa, cuenta con casas nobles, iglesias, torres defensivas y calles empedradas, sin letreros modernos ni contaminación visual. Palacios renacentistas y medievales como el Palacio de las Veletas, Palacio de los Golfines o la Torre de Bujaco. La concatedral de Santa María mezcla gótico y románico y es uno de los iconos de la ciudad. Cáceres ha sido escenario de producciones como Juego de Tronos y Isabel, gracias a su apariencia auténtica del siglo XV. Aunque es una ciudad pequeña, su oferta cultural es rica, cuenta con el Festival WOMAD de Músicas del Mundo, exposiciones en museos y actividades en espacios patrimoniales. Las fiestas patronales como San Jorge con quema de dragón incluida o la Semana Santa combinan historia, folclore y devoción. Cáceres cuenta con un ambiente relajado y sin el ajetreo de las grandes ciudades, ideal para quienes buscan una vida tranquila pero activa. Fundada por los romanos, Cáceres fue una ciudad clave durante la Reconquista y testigo de la convivencia entre cristianos, judíos y musulmanes. La arquitectura de Cáceres refleja siglos de poder y riqueza con casas señoriales, torres defensivas y calles laberínticas. En la Edad Media Cáceres fue una ciudad próspera de paso en el camino entre Toledo y Lisboa. Cáceres está rodeada de paisajes de dehesa extremeña, un ecosistema único de encinas, alcornoques y ganado ibérico. Cerca se encuentra el Parque Nacional de Monfragüe, uno de los mejores lugares de Europa para observar aves rapaces como el buitre negro o el águila imperial. Senderismo, ciclismo y turismo rural abundan en sus alrededores. A una hora en coche están lugares como Trujillo, Plasencia o incluso Portugal. Cáceres es Patrimonio Mundial de la UNESCO desde 1986 por su conjunto monumental. Cáceres es la ciudad con más escudos nobiliarios en España, tallados en piedra sobre casas y palacios. En Cáceres se encuentra uno de los restaurantes con estrella Michelin más baratos, Atrio, ubicado en el casco antiguo. Cáceres tiene más de 3.000 horas de sol al año, lo que favorece un clima seco y luminoso, ideal para el turismo de bienestar. El jamón ibérico de bellota es uno de los productos más reconocidos de Extremadura y es parte del día a día. En Cáceres también pueden encontrar platos rústicos como las migas extremeñas, caldereta de cordero y postres caseros como las perrunillas o floretas. La gastronomía cacereña es abundante, sabrosa y muy económica en bares y mercados locales. Cáceres es un tesoro escondido. No solo es una de las ciudades más baratas para vivir en España, sino también una de las más auténticas, tranquilas y monumentales. Vivir aquí es como habitar dentro de una historia sin fin, donde cada calle, piedra y torre te recuerda que el pasado sigue vivo. Si sueñas con calidad de vida, historia viva, gastronomía deliciosa y precios accesibles, Cáceres te espera con los brazos abiertos. ¿La conocías? ¿Te gustaría caminar por sus calles de piedra y vivir en una ciudad patrimonio? Comenta si Cáceres estará en tu lista. Lugo, Galicia. ¿Te imaginas vivir en una ciudad donde puedes caminar sobre una muralla romana intacta, disfrutar de comida deliciosa económica y respirar aire puro rodeado de verdes paisajes atlánticos? ¿Todo por menos de 600 euros al mes? Bienvenidos a Lugo, en el corazón de Galicia. Es una de las ciudades más baratas y auténticas para vivir en toda España.
El alquiler mensual en Lugo se encuentra desde los 300 a 450 euros por un piso cómodo en zonas como San Roque o Aceña de Olga. La comida y supermercado puede costar un aproximado de 140 a 180 euros por mes. Los mercados locales como el mercado de abastos ofrecen precios muy accesibles. El bus urbano es gratuito desde el año 2020 para residentes, sí, es gratis. Lugo es famoso por su tapeo gratuito, ideal para disfrutar buena comida sin vaciar el bolsillo. Todo esto hace que el costo mensual total estimado en Lugo se encuentre entre 580 y 700 euros. Su muralla romana, Patrimonio de la Humanidad por la UNESCO, es la única del mundo que se conserva completa con más de 2 kilómetros de longitud y puedes caminar por encima de ella. El casco histórico está lleno de plazas, soportales, iglesias románicas y edificios de piedra tradicionales. La Catedral de Santa María de Lugo combina estilos románico, barroco y neoclásico, y es parte del Camino de Santiago. Las calles conservan el trazado medieval y están llenas de cafés, bares y librerías. Aunque Lugo es una ciudad pequeña con unos 100.000 habitantes, tiene una vida cultural muy activa, cuenta con museos, exposiciones, cine y festivales como el Art de Lucus, donde la ciudad se transforma en una villa romana. Los bares, las ferias locales y la gastronomía forman parte de la identidad social gallega, muy abierta y acogedora. En Lugo se habla gallego y castellano, lo que te permite sumergirte en una experiencia bilingüe muy rica. Lugo fue fundada por los romanos en el año 25 a.C. con el nombre de Lucus Augusti. Fue un centro administrativo y militar clave en el Imperio Romano. A lo largo de los siglos, Lugo fue fortaleza, ciudad episcopal y punto estratégico del camino primitivo a Santiago. Su muralla, termas romanas y el puente sobre el río Miño reflejan un pasado monumental aún vivo. Lugo está rodeada de bosques, ríos y colinas verdes. La naturaleza aquí es parte del día a día. El río Miño atraviesa la ciudad, con senderos peatonales y ciclovías para disfrutar del aire libre. A pocos minutos de Lugo se encuentran espacios naturales como el Parque Natural da Serra do Sistral, la Ribeira Sacra con viñedos y monasterios, y las playas a menos de 1 hora. El clima es oceánico, fresco, húmedo y verde todo el año. Lugo es la única ciudad de España rodeada por una muralla romana completa y transitable en su totalidad. El transporte urbano en Lugo es gratuito desde hace varios años, una medida pionera en Europa. La tradición del tapeo es gratuita, en muchos bares te sirven un plato casero con cada bebida sin costo extra. Lugo es una de las ciudades con mejor calidad del aire de España. Su fiesta Art de Lucus es una de las celebraciones temáticas más grandes del país, donde toda la ciudad revive su pasado romano. Su gastronomía incluye pulpo a la gallega, empanadas, lacón con grelos, caldo gallego y pescados frescos del Atlántico son parte esencial de su dieta. Lugo es parte de la Galicia rural, donde los productos vienen del campo directo al plato. El vino Ribeira Sacra es una joya vinícola local. Comer bien y barato aquí es la norma, no la excepción. Lugo no es solo una ciudad barata para vivir, es una experiencia de historia viva, de paisajes verdes que calman el alma, de sabores que llenan el corazón. Aquí puedes caminar por donde caminaron los romanos, disfrutar del presente con aire limpio, buena comida y tranquilidad, sin renunciar a la cultura ni al bienestar. Si alguna vez soñaste con vivir en una ciudad pequeña, con esencia, pasado milenario y vida sencilla, Lugo te espera con los brazos abiertos. ¿La habías escuchado nombrar? ¿Te gustaría visitarla o mudarte a esta ciudad? Déjame saber en los comentarios si Lugo está en tu lista para vivir. Zamora, Castilla y León. Existe una ciudad en España donde puedes vivir por menos de 700 euros al mes, rodeado de iglesias milenarias, paisajes fluviales y una de las mejores gastronomías del país. Bienvenido a Zamora, una joya desconocida, económica y fascinante donde la historia respira en cada piedra. El costo de vida en Zamora incluye un alquiler mensual desde 280 a 450 euros por un piso céntrico o en barrios tranquilos como Los Bloques o San José Obrero. En comida y supermercado pueden gastar alrededor de 130 a 170 euros por mes, con productos de proximidad y mercados tradicionales. Zamora es una ciudad muy caminable,
el transporte urbano cuesta 0,65 euros por trayecto, pero la mayoría de los habitantes ni lo necesita. Los bares, terrazas y actividades culturales tienen precios populares. Todo esto hace que el costo de vida estimado mensual en Zamora se encuentre entre 550 y 680 euros. Zamora es conocida como la ciudad con mayor número de iglesias románicas de Europa. Tiene más de 20 templos medievales. Su catedral, construida en el siglo XII, es una obra maestra del románico con cúpula bizantina y esculturas únicas. Las murallas, el castillo de Zamora y el puente de piedra sobre el Duero hacen que pasear por la ciudad sea como vivir dentro de una leyenda. Las calles del casco antiguo de Zamora conservan un trazado medieval, con plazas silenciosas, miradores y callejuelas encantadoras. A pesar de ser pequeña, Zamora tiene una vida cultural muy activa con museos, ciclos de cine, conciertos, teatro y festivales durante todo el año. La Semana Santa de Zamora es una de las más antiguas y sobrecogedoras de España, declarada de interés turístico internacional. Aquí se vive con un ritmo lento, acogedor y auténtico, donde todos se conocen y las tradiciones se respetan profundamente. Zamora fue una ciudad clave durante la Reconquista, conocida por episodios épicos como el Cerco de Zamora en el siglo XI, relacionado con la leyenda del Cid Campeador. En la Edad Media fue un importante centro militar y religioso del Reino de León. Su nombre aparece en poemas, romances y cantares épicos. El dicho Zamora no se ganó en una hora nació aquí, recordando su resistencia histórica. La ciudad está bañada por el río Duero, que ofrece paisajes fluviales perfectos para caminar, andar en bici o hacer picnic en sus parques ribereños. Muy cerca se encuentra el lago de Sanabria, el más grande de origen glaciar en la península ibérica, rodeado de montañas y bosques. También es puerta de entrada a Arribes, cañones y miradores del Parque Natural Arribes del Duero, un paraíso poco explorado para los amantes del ecoturismo. Zamora tiene la mayor concentración de arte románico del mundo en proporción a su tamaño. Su clima seco y soleado, con inviernos fríos, pero cielos limpios, favorece paseos todo el año. Es conocida como una de las ciudades más tranquilas y seguras de España. El tapeo es muy barato, por menos de 2 euros puedes tomarte un vino local con tapa incluida. El vino de Toro, cerca de Zamora, es uno de los más potentes y premiados de Castilla y León. Su gastronomía incluye platos como el bacalao a la tranca, arroz a la zamorana, pulpo a la sanabresa, lechazo asado y queso zamorano curado con denominación de origen. El ambiente de las tabernas y bares es perfecto para comer bien sin gastar mucho. En las fiestas patronales o ferias locales, se come como en casa de la abuela, con recetas transmitidas por generaciones. Zamora es más que una ciudad barata. Es una joya antigua con corazón moderno. Aquí, la historia se toca, la tranquilidad se respira y la buena vida se saborea. Si buscas un lugar donde el alquiler no te ahogue, la comida te apapache y el entorno te regale vistas de postal, Zamora puede ser tu lugar en el mundo. Entre murallas, iglesias milenarias y riberas tranquilas, esta ciudad demuestra que vivir bien no tiene por qué ser caro. ¿Te imaginas vivir en un lugar así? ¿Ya habías escuchado hablar de Zamora? Déjamelo saber en los comentarios. Huelva, Andalucía. ¿Sabías que desde esta ciudad partió Cristóbal Colón hacia América? Hoy puedes vivir aquí con menos de 700 euros al mes, a solo minutos del mar, rodeado de marismas, flamencos y atardeceres dorados. Bienvenidos a Huelva, una de las ciudades más asequibles, cálidas e históricas de España y quizás la más infravalorada. El alquiler mensual en Huelva va desde los 320 a 450 euros por un piso céntrico o cerca de la playa en barrios como Isla Chica, La Orden o Zafra. En comida y supermercado puede gastar entre 140 y 180 euros por mes, con mercados locales como el Mercado del Carmen que ofrecen productos frescos y económicos. Los autobuses urbanos van desde 0,85 euros, pero es una ciudad cómoda para caminar y moverse en bici. Huelva cuenta con terrazas, playas y tapeo accesible, vivir el sur no cuesta caro. Todo esto hace que el costo total estimado mensual en Huelva esté entre los 580 y 700 euros. La Catedral de la Merced, de estilo barroco, y el antiguo monasterio de la Rábida, ligado a Cristóbal Colón, son joyas arquitectónicas e históricas de Huelva.
El Muelle del Tinto, estructura de hierro sobre el mar, es un símbolo industrial con vistas increíbles. Las iglesias blancas, azulejos andaluces, patios interiores y calles luminosas mantienen viva la estética tradicional del sur. Huelva vive su cultura con pasión, ferias, flamenco, devoción religiosa y ambiente de barrio. Destaca la Romería del Rocío, una de las peregrinaciones más grandes de Europa, que cruza sus caminos por aquí. El Festival de Cine Iberoamericano de Huelva le da un perfil internacional y conecta con América Latina. En Huelva las plazas y calles siempre están llenas de vida, con bares, peñas flamencas y mercadillos. Desde el puerto de Palos a pocos kilómetros de Huelva, Colón partió hacia el Nuevo Mundo en el año 1492. En La Rábida y Moguer vivió y planificó el viaje. Al ser tierra de navegantes, Huelva también fue núcleo minero con gran importancia para el Reino Unido, lo que dejó influencia inglesa en su patrimonio industrial. El pasado tartésico, romano y árabe también dejó huellas arqueológicas y culturales. A orillas del Océano Atlántico, Huelva tiene algunas de las playas más vírgenes y tranquilas de España, Punta Umbría, Mazagón y Matalascañas. Cerca de Huelva se encuentra el Parque Nacional de Doñana, una de las reservas naturales más importantes de Europa, hogar de especies únicas como el lince ibérico o aves migratorias. Las marismas del Odiel, declaradas Reserva de la Biosfera por la UNESCO, ofrecen paisajes espectaculares de agua, salinas y aves. Huelva es considerada la ciudad con más horas de sol de España con más de 3.000 al año. La gamba blanca de Huelva es famosa en todo el país por su sabor. Su cercanía con Portugal, a solo una hora, permite escapadas económicas al Algarve. Huelva fue sede de uno de los primeros clubes de fútbol de España, el Recreativo de Huelva, fundado en el año 1889 por británicos. El Muelle del Tinto se construyó para cargar mineral de cobre y hoy es uno de los mejores lugares para ver el atardecer. La gastronomía onubense incluye mariscos frescos, gamba blanca, choco frito, coquinas, atún rojo y carnes ibéricas de la Sierra de Aracena, como el jamón de jabugo. Además, platos típicos como la frita de pescado, menestra, y postres como los pestiños y las poleas. Comer en Huelva es sabroso, económico y siempre acompañado de buen ambiente. Huelva es tierra de descubrimientos, no solo para Colón, también para quienes buscan una vida tranquila, con calidad y sin gastar demasiado. Aquí, el pasado se conversa con el presente entre marismas, iglesias barrocas y muelles históricos. Si sueñas con vivir junto al mar, en una ciudad soleada, llena de historia, sabor y cercanía, Huelva podría ser tu rincón ideal del sur de España. ¿Te animarías a conocerla? ¿Ya habías escuchado hablar de Huelva? Comenta si Huelva te sorprende tanto como a nosotros. España no es solo Madrid o Barcelona. Estas 5 ciudades demuestran que puedes vivir bien, con historia, cultura, buena comida y paisajes espectaculares, sin gastar una fortuna. ¿Cuál te gustaría visitar o incluso mudarte? Déjalo en los comentarios y suscríbete porque el próximo destino puede ser tu próximo hogar y te ayudará a descubrir más joyas escondidas de España y Europa. Como acabas de ver, España no solo es Madrid o Barcelona. Detrás de los grandes focos existen joyas escondidas donde se puede vivir tranquilo, bien conectado con la naturaleza, la historia y con un presupuesto muy ajustado. Ya sea que busques un estilo de vida más relajado, una jubilación con vistas o simplemente escapar del estrés de las grandes ciudades, estas 5 ciudades baratas tienen mucho que ofrecer: sol, tradición, buena comida y gente cálida. Estas 5 ciudades son prueba de que puedes vivir bien, con poco dinero y rodeado de belleza, historia, cultura y sabor. ¿Cuál de estas ciudades te gustaría vivir o conocer? Déjamelo en los comentarios y no olvides suscribirte para seguir descubriendo los rincones más sorprendentes y accesibles de España. Nos vemos en el próximo destino.